Forward, standby tao, open brake, atras tayo. Okay, standby. Okay. Stage slow, start please. Koy may buntag koy na napunta sa Manila karon koy kurahe ta karon koy gamit na tag makina og atras karon koy gawas na ning quick water mao ni ang karakteristik sa right-handed fixed pitch propeller nga single screw nagawa na yang kuno yang quick water niya dire swing na niyang pruwa sa estribor mao ni sayang transverse thrust sa right-handed tungod sa yang kuan ba sayang propeller niya ikot pa kuan abot na sto nga hulog dit ag angkla forward let go port anchor. Okay. Let go nag-angkla na to. Kanang pro swing to starboard side tungod sa yang wheel effect niya ba transverse thrust. Okay, copy open brake. Tapos stop engine na po ni nato. Maura to pare ko, salamat, God bless.